Penasaran pengen tampil kece ala K-pop idol sekaligus nyaman banget? Hoodie kupluk crop top K-pop Demon Hunters Huntrix World Tour, telinga kucing ini jawabannya. Bayangin, cuaca dingin, atau lagi pengen santai di rumah, hoodie ini super nyaman dan stylish, dengan kupluk dan telinga kucing yang gemesin. Kabar baiknya, lagi ada diskon 30% dan udah hampir sold out loh, tinggal beberapa aja. Buktinya, udah 2 orang yang langsung check out. Buruan dapetin hoodie kupluk crop top K-pop Demon Hunters Huntrix World Tour, telinga kucing ini sebelum kehabisan. Link pembelian ada di kolom komentar.